Przystępujemy do następnego punktu porządku obrad. Punkt 9. Uchwała w sprawie zmiany, odstąpienia od zmiany miejscowego planu sporządzenia w ulicach Jarząbka, ulicy Przygodowej. Opinię komisji uznamy. Proszę krótko Pani Moniko. Obszar, który dotyczyłaby dla zmiany planu, znajduje się obecnie niezgodnie z obowiązującym planem na terenie placu. Obecnie obszar jest wykorzystany jako parking dla sąsiedniej zabudowy usługowej na działce sąsiedniej, czyli do samego właściciela bodajże. Przystąpienie do sporządzenia zmiany planu nastąpiło na wniosek właściciela nieruchomości, który wnosi o zmianę przeznaczenia tego terenu na zabudowę mieszkaniową jednorodzinną i usługi. Uchwałą Rada Gminy przystąpiła do sporządzenia zmiany tego planu i w trakcie procedury po dołożeniu do publicznego prądu inwestor wniósł, właściciel, wniósł uwagę, w której chciał skreślenia pewnych, zmian w zapisach tego planu i polegało na tym, żeby skreślić definicję przeznaczenia dopuszczalnego, to znaczy usług w budynku wolnostojącym bądź budynku jako lokal budowany stanowiący tam 40% powierzchni całkowitej obiektów oraz w tej uwadze wnioskodawca chciał zastąpienia przeznaczenia podstawowego, czyli zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej, zabudową mieszkaniową jednorodzinną lub usługami w budynku wolnostojącym. Wniesiona uwaga właściwie była sprzeczna z pierwotnym założeniem planu, a jej uwzględnienie spowodowałoby możliwość budowania na tym terenie wyłącznie na przykład budynku usługowego. No, to byłoby sprzeczne z ustaleniami studium. Uważam, że jest to zasadne. Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? Proszę Pan Radny. Procedura została rozpoczęta, koszty zostały poniesione w będzie, prawda? Jeżeli właściwie najpierw decydują o to, a teraz decydują o to, to ma za to zapłacić. Właśnie, dlatego to jest taki apel na przyszłość, żeby te wnioski, które skierowane są od tych pojedynczych właścicieli, osób, no nie wiem, oni deklarowali, że poniosą koszty związane. Ustawa przewiduje, że to gmina ponosi koszty. Nie, to ja mówię, ale ustawa też przewiduje, że gmina nie musi przystąpić do tego planu, prawda? Więc zastanawiajmy się przy każdym takim wystąpieniu, czy na pewno chcemy to zrobić, prawda? I za to zapłacić. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 69 łamane przez 49 łamane przez 818 łamane przez 10 Rady Gminy Raszyn z dnia 15 lipca 2010 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części terenów położonych we wsi Rybie w gminie Raszyn, obszar 1 w rejonie ulica Jarząbka i ulica Przygodowej i odstąpienia od sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1950 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym uchyla się uchwałę nr 49 łamane przez 818 łamane przez 10 Rady Gminy Raszyn z dnia 15 lipca 2010 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części terenów położonych we wsi gminy Raszyn, obszar 1 w rejonie ulicy Jarząbka i ulicy Przygodowej i odstępuje się od sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały?
Uchwała 14 głosami jednogłośnie została przyjęta.